Kardom, pini puthot Karbi Anglong arat kedo-an aphan seme chiningrilo, nelitum channel nanglangdunji aphan, lapen kecheng pen kejut an nanglitum nanglangdun tha, lapen subscribe, like nanglitum nangpidun tha, lapen comment seme nangpidun tha. Pini bikhekkoi nelitum kachingki kachethanji alamthe ke lapenlo. Lasi nelitum aphan comment nangpidun aputhak, alangli Starson Bey pu alangli nelitum aphan nangkarju alamthe do, lasi labangso alamthe lapu chinghon asar pen alang pen chingki chethanji si labangso aputhak nelitum vanglo. Lasi non kardom. Kardom. Lasi ilitum aphan dak comment nangpidun do, alangli nangkarju alamthe, alangli kachininedet pen nangkarju alamthe hehe klardak longji aphansi nangkarju do. Lasi alangli pulo, Karbi akhei atum aphan, so-arlo atum aphan kecholangrem, kechonep lahai otlangno keklem atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kepudunji pu alamthe nangpu do, lasi nangli ahin pen klardak pen rat aphan than pachini tha, lapen alangli aphan seme pachini tha. Kardom. Pini alangli arnisi kaningje alam apot nangli video along comment do, comment alamthe ke mo pen alangli pulo, laso alam aputhak. Ahok alam ke hala kacheplangvek atum aphan jongdam re, atum aphan putot re, chot ke chokche. Mane labangso alam aputhak ke song thom atum kechokche do. Song thom atum kapangkretve apotsi lapuson nangcheplang ilongpoplo. Ili abang chetherak meset. Ili abang mahang chidip thu nangkok an nangcheplangdetlo. Lapulo tangte song thom. Song thom pu asong si neli jongdetlo. Komat me mame tang charju-ai tahai me. Charju-ai li puta li kavinai abanglo. Lake aphrangsi isi abang ke api apo atum achikli, aningpi akorte atum. La kacheplangplang atum arap aphan pangkretve apotlo. Lasi Karbi asar lamthe do. Methan dim keme pekri, oso alom patheri pu. Kachinghon, kachinghon pu amat ajat ta alangphan pri pidetlo. La apotsi lason nangcheplangdetlo. Api apolo isong abang ke. Kechengsi asong ke apipi apopo, achikli mar atum, la aporiar atum kapangkretdunve. Chelamedunletle apotsi lason cheplangdetlo. Lapen sonni ingdeng hini asong abang ke rong asar atum. Amikar, amithur, mei kedun, meeting kedun, chiyong kedun, chiji kedun, hithi kedun, kolap kedun. Lam dodunkok ma, ki dodunkok ma, charvo dodunkok ma, chingchek dodunkok ma. Jo, lahai kachelang avelo, kachetarlip avelo. Rong apangri aron chinine, kapangdon aron chinine, ketam nangji aron chinine, kanghon nangji aron chinine. La rong asar atum, rong agaonbura atum kechokche. Dak ta cherapdunloklo. Ison abang ke, ingdeng kethom kechok asong abang ke, la council pu kedo phrong atum, pirthe ladak Karbi Anglong angbong ke latum henlo. La kadokave Karbi Anglong arat aphan kepeme kepechok nangji, kepedor plup nangji, kerap keto nangji atumlo. La alanglitum cheparidengdunde lapen alangtum pangkretdunve. Pulo tangte thekam longbomlo, plangbomlo, lake plangtang apot chethan thulo ne. Komat me Karbipi abang ok kevai chijor aret pule, bang kengsang aso pen si aning chidok pule, kengsangpo aphan si kedodam pule, kengsangpo pen ekdom latum ke chelem aret tangho, kamlangno cheklem aret tangho pu arjulongpo. Api apo choningridunpo, labangso kangsai ningsai pitha, rong kamra ta bun thule pole sa ahut ke ningsai piduntha. Pupok ke court along dampo, thana FIR pidampo, papaneppo, alo bo pane papaluplok. council sorta ardi kepidunde. La-an pen ajoksi lason nangcheplanglo lapen lason bomjilang pulote a-Karbipi an masi klem-etlo pule chipurong memulo. Karbipi me aran aphan ke lapusi nangklempi-etlo pu purong memunaklo jo. Athe kopi apotlo Karbipi aphansi lason klemlaplo, lason cheplanglaplo pu kepudamji abangke. Neli pei ta Karbi, neli ingjir ta Karbi, neli piso ta Karbipi. Bang apiso ta ipiso asonlo. Bang angjir ta i-ingjir asonlo. Bang anipi ta inipi asonlo. Arlosomar an ke ingjir pen ipei saiselo. Apotsi kachinghon ke isivet. Sita la isivet pu, laso isivet pen amatsi la non kacheplangbom atum abangke ane abang thebinlo, don atum. Lasi ili Karbi lapen itum dak tribal rat min abangke isi ke la Sixth Schedule apower ta kachepakomlo, lerok nangchethan thanpo abe le dok Sixth Schedule along ta lo damchoklo jo. Apotsi laso ajakong kadurelo. La kachepangtangte apotlo. La kache-othipthe apotlo. Jasemet abangke api apo lapen rong gaonbura atum lapen council asor, latum bang kethom, latum song thom e kachepangkret viva apot, politik along padam-et tiktik apotsi ili Karbi animsopimar atum lapuson non apirthe along ke latum ta si hupthiplo. Reng-ang reng-ung pen na nangkacheplang chenglok, kachepatang klup nang jadi ma chepatangtedet pulotangte lang amo itum ta arjulongbomlo ke sarlamthe. Menthu kepahon ke meng aphan kepek nangnelo. Lason thaksi arloso atum ke reng-angjang kedo nangnelo, chilum pavang pavung rinoi, hapen benglong ke ivar rinoi. Tribal ari ilitum ke Sixth Schedule arlo kedo penap, Sixth Schedule ke ilitum ke lapuson kedo nangji aron ave, lapen itum Karbi kurpho arat ta rong rup angbong. Ili Karbi aniti aniyom ta arlosomar atum ke reng-ang reng-ung kedo kechelonle. Meng ke menthu ke angnim jirjir detlo. Lasi pinsomar ta ili ke non Karbi buchot kalilo, bangso onglit onglo. Pinso an ke arlosomar aphan ke asap ole ketangte ta lang ingtunglo lake. Arlosomar atum ta kacheplang ta chokche chotlo. Lasi anke dak pangrom thupe le po song phli dokok pu kacheplang abang pen ta isonglo anke. Jo. Lasi la song phli lo non abang kechokche kelong amthuji abangke. Sita min abangke song thom atum kapangkret vi ajoinelo. Rong asar ta la rong asar pupo. Non apor abangke Nilip Nihang, tribal arat Karbi Anglong arat si karjulong tangpet lapu la-an ta rong asar aiselo. Halaso rong asar, la rong asar, arong asar pu jong mo avelo. Rong asar atum kapangkret vi apotlo. Api apo atum pangkret vi apotlo. Hala, pilo, thana palerok anta, hala, court along anta. Ahok akangsai kave, council asor ta chephem phudunde, council asor ta odun thipthe apotlo. Lasi Karbi arat aphan kachinghon do le pute bangphutin ta inong dokokji, moithang dodunkokji, rat atum anong junu dakji pura pipi apo atum ta nangsomar mar aphan ke pilema chelangdun peme non lapen ne rong pen ne rup pen inong dodunkokji, thang dodunkokji pura rong asar atum ta nangmekar aso atum aphan che-otdun pame, chelangdun pame non. Lason thaksi ili Karbi kurpho arat, tribal arat, sung daji, boi daji, mo ta, bang kengsang atum, konamana atum bang pilema itum aphan idong thipbompo pura council kedo prong atum ta labangso apor nanglerok le pote ahok ahok a-justice kepalongji aphan odun thipnoi lapen latum aphan ahok abisar papalong vekveknoi. Anlo le pote kopusi nangcheplangver thekji matang. Nangke chija, chijalo ya. Basi laso pachija longledetji aphan abang la song thom pen ko la kacheplang atum ta Nangtum lapuson kechokchelo, lake heno pura chechininon. To, neli pini alam abangke neli inut kaning kamatha alamsi thanlo, atheke hala, kopu ma jong te labangso comment nangpidun. Starson Bey. Starson Bey. Nang ko-an tong nang arta dolo ne, kopine ne ke la nangchinine-detlo ho ta nang lapuson nangkarju alam ke ning arong ning kangsam alamlo ahok. Oso kacheplang atum aphan jongdun nang ta henodaklo. Lasi itum ke kelanglo kacharju seroi kachipi seroi halo nangphan ta nangchorolo, nang lapuson comment nangkarju notpo ke lake nang ta khei kachinghon kedokok apotsi lapuson nangkarjulo. Kurvangthu, lasi kachechinine do-an ta pu nanat chepachoi bomlo nang tame itum tribal arat Karbi kurpho arat ta rengdok rengni kedodun longji aphan lapu bor-idun replo nang. Kachiputot kachipusit abang nangnelo. Non nang sonson a-comment abangke neta ning sampik ajoine si comment nangphan piloma labangso alam klar, na pilo, klardak. Nihin pe, nemethang kamatha keklardak alam ke lapu-an chotlo. Lasi lake la